Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore teman-teman semuanya. Kembali lagi dengan saya di Jiwa Channel. Pada kesempatan video kali ini saya mau memberikan tutorial tentang cara membersihkan filter AC ya teman-teman. Jadi pada sebelumnya itu saya merasakan pada mobil ini itu si AC itu kurang dingin. Terus pas begitu saya menyalakan AC itu seperti keluar asap, keluar debu. Sorry, maaf ya, bukan asap, debu yang begitu berasanya itu nyengat banget di hidung teman-teman. Jadi saya rasa itu karena mungkin filternya sudah terlalu kotor. Makanya mari sama-sama kita lihat videonya sebagai berikut. Nah, ini kebetulan pada mobil Terios ya teman-teman. Nah, caranya itu sangat mudah, cukup tangan satu aja. Nah, teman-teman di sini tinggal ditekan ya. Dan di sini ada tombol. Di sini nih teman-teman ya. Nah, di sini teman-teman tinggal tarik ke dalam. Tek. Nah, tuh kelihatan jelas ya teman-teman. Nah, tinggal tarik keluar. Yang sebelah satunya juga sama teman-teman ya. Nah, di sini teman-teman tinggal tarik ke dalam. Tek. Nah, setelah terlepas seperti ini, teman-teman tinggal tarik ya. Nah, cukup mudah ya teman-teman. Setelah terlepas ya, setelah sudah terlepas, mari sama-sama kita lihat di mana letak dari filter AC tersebut teman-teman ya. Ini pada mobil Terios tahun 2014. Nah, di sini teman-teman ya, secara jelas banget nih teman. Mana ya? Nah, itu kelihatan teman-teman ya. Nah, di situ nanti itu ada rumah filter AC-nya ya teman-teman. Itu ada. Nah, kita tinggal tekan di sini teman-teman ya. Nah, untuk membukanya caranya sangat mudah, tinggal tekan. Nah, tarik ke sedikit ke depan, tapi jangan ditarik full ya teman-teman, takutnya nanti di sini dudukannya itu patah. Nah, setelah teman-teman udah tarik ke depan, nah teman-teman tinggal tarik ke kanan. Nah, setelah terlepas begini ya teman-teman, ini penampakan untuk tutup filter AC-nya. Nah, kita taruh dulu. Nah, itu teman-teman ya filter AC-nya. Kebetulan belum lama saya bersihkan juga, tapi karena ini mobil bekas dipakai keluar kota ya, mungkin banyak debu, banyak apa. Begitu udah. Nah, itu teman-teman kelihatan kotornya ya. Tuh, walaupun nggak terlalu kotor banget nih di filter teman-teman, tapi udah ngerasa itu di AC itu udah kurang dingin dan berasa itu apa ya? Setiap kita menyalakan AC itu seperti ada hembusan debu yang masuk ke hidung gitu teman-teman ya. Nah, cara membersihkannya itu sangat mudah ya teman-teman. Kita cuman siapkan alat seperti ini. Nah, ini alatnya cukup gampang ya teman-teman. Ini sunlight yang udah saya masukin ke kemasan, dan ini air yang udah saya campur dengan sunlight. Nah, karena filter ini umurnya sudah cukup tua ya teman-teman, daripada harus diganti, saya bersihkan lagi aja. Dan harusnya sih emang dicuci, tapi karena nih umur filter sudah tua ya teman-teman, takutnya nanti kalau kena air itu dia semakin rapuh gitu. Makanya dari saya pribadi itu cukup semprot aja seperti ini. Nah, setelah disemprot, kita cukup angkat aja si debu di dalam itu pakai sikat gigi ya teman-teman ya. Nah, sikat gigi ini nanti kita bisa dibuat bersihkan di sini seperti ini teman-teman. Oke ya teman-teman ya. Nah, seperti ini nih. Nah, seperti ini teman-teman, kita tinggal bersihkan ini. Nah, kita tinggal bersihkan. Setelah kotoran itu terangkat ya teman-teman ya. Nah, baru kita pasang kembali. Nah, gitu. Kita bersihkan dulu teman-teman ya sampai bersih.
karena ini yang menyebabkan AC kita itu kurang dingin, kurang sejuk, terus berbau kurang sedap juga ya teman-teman. Nah, di sini kita bersihkan. Tuh teman-teman, kotorannya ya, banyak yang menempel. Itu ya, apabila filter mobil teman-teman di rumah masih baru, bolehlah dicuci pakai air sunlight, dicuci tapi jangan langsung diperas. Cukup teman-teman ginikan. Nah, lalu dijemur di terik matahari, tapi jangan terlalu lama ya teman-teman ya. Oke, ini rasa udah cukup bersih ya, kotoran udah cuman debu-debu aja yang menempel, nggak terlalu kotor banget. Selanjutnya kita pasang kembali ya teman-teman pada blower AC-nya. Ini karena filternya ya teman-teman. Nah, di sini caranya itu masukkan kembali setelah sudah bersih ya teman-teman ya. Ini bebas ya teman-teman, mau seperti ini bisa, mau seperti ini bisa, karena ini universal. Nah ya teman-teman ya, kita tinggal masukkan ya teman-teman, bisa perhatikan, kita tinggal masukkan si filter tersebut ke rumah filternya. Nah, ini teman-teman ya. Nah, setelah sudah terpasang tuh teman-teman ya posisinya, lalu kita tutup kembali. Ini yang tadi saya ini tutup rumah filternya. Nah, maaf ya teman-teman ya, videonya kurang bagus kameranya. Nah, setelah ini terpasang, teman-teman tinggal dorong ke dalam, tek. Nah, udah terkunci rapat. Lalu kita pasang kembali ya. Nah, tinggal dipaskan dulu bagian bawah ya teman-teman ya. Nih. Nah, bagian ini teman-teman pasin dulu. Nah, ini setelah ini udah pas, nah baru teman-teman tinggal dorong aja ke dalam ini. Nah, oke, cukup mudah ya teman-teman. Nah, oke, pas. Oke, terima kasih untuk teman-teman semuanya yang sudah menonton video saya. Apabila video saya bermanfaat, silahkan tekan tombol subscribe dan loncengnya biar nggak ketinggalan dari video-video saya berikutnya. Terima kasih.